Patricia Kaliati wafikano pokuti palibenso aliyense amene akhoza kumuyandikira mwachibwanabwana ndi kupita mwamtendere chifukwa chakuti iyeyu waponyera makala a moto pamutu pa Michael Usi. Mukukumbukira bwino ino koma tangodikira ndi fotokoze nkhani yake. Zinthu zafika pa chimponda chimera pamene yemwe anali secretary general wa chipani cha UTM Patricia Kaliati aponyera makala a moto komanso onyeka zedi pamutu wa Michael Usi. Zinthu zafika paja ngati mmene zinalemberedwa mu buku lopatulika kuti izafika nthawi chikondi cha paubale chizatha pamene Patricia Kaliati ochokera ku Mulanje dera la Nkando kumene Michael Usi ndi ochokera ku Mulanje dera la Chisitu sakuonana ndi diso la mtendere. Patricia Kaliati wakhazula Michael Usi. Ngati mungakumbukire bwino pa wireless ya Times panali programu imene Brian Banda amacheza ndi mlendo Patricia Kaliati, programu imene amachita kuti Times Exclusive. Kaliati anazuzula Michael Usi kuti ndi waboza, onama, osokoneza pokamba kuti Michael Usi anapanga zinthu zosatirazi ku chipani cha UTM. Number 1. Siku la convention la mwezi uja wa November mchaka cha 2024 analisankha ndi Dr. Michael Usi mu meeting yawo ku UTM ko mwezi wa March mchaka cha 2024. Ena ankafuna kuti convention izachitike mwezi wa Oktoba koma Michael Usi anasankha date ya pa 17 November. Koma zoti convention ya mu November 2024 inali yofupikira, inali yapafupi. Zinthu zimene Michael Usi ankayankhula inali chabe mphamvu ya chamba cha chikangawa imene Usiwo ankachikwemba, anatero Patricia Kaliati. Number 2. Michael Usi ankafuna kuchosedwa mu chipani cha UTM mwezi wa Mei mchaka cha 2024 chifukwa ankayimirira UMP ku Chilimba ngati independent candidate osati membala wa UTM, yeti chonsecho anali mu chipani cha UTM. Andi anali Dr. Chilima amene anawauza anthu kuti asamuchose Michael Usi mu chipanicho, ndipo Kaliati anali odabwa kuona Usi akulephera kupanga protect legacy ya Chilima komanso chipani chake ngati njira imodzi yothokoza kuti Chilima sanamuchose nthira kuwiri mu chipani cha UTM. Mfundo number 3. Michael Usi akanakhala kuti akuyenda ndi chipani after imfa ya Chilima monga kupita nawo a UTM limodzi kukayasa makandulo komanso kumapemphero, kumisa, misonkhano ya memorial, anthu bwenzi akuwakonda ndipo bwenzi atayima opanda opikisana nawo, koma m'malo mwake ankakhala busy ndi zochitika za MCP, yeti chonsecho anali president wa chipani cha UTM. Number 4. Patricia Kaliati anayankhula kuti ineyo Patricia Kaliati sindingapite ku MCP, tinachokako mgwirizano unatha, ndiye chopitira ku MCP nkukakhala ndi chani, sindingapite ku chipani cha MCP ayi, anatero Kaliati. Apa unali ngati kuyankhula chimozimozi kuti aliyense amene wapita ngomakagwira ntchito ndi chipani cha MCP akupita kumeneko koma musasatira malamulo choncho. Patricia Kaliati sankafuna kuchita recognize zinthu zimenezo. Mfundo number 5. MCP azithokoza kuti UTM ndi amtendere. Mgwirizano unali oti mu 2025 chipani cha UTM chizasogole alliance pamene president wa UTM azakhale pasogolo, ndipo zinali zoti 2025 chakwera sazayima nawo, azayima Chilima koma MCP anazayiphedula. Anthu a UTM ataona izi akanatha kuwatengera anthu aja ku khoti, koma kamba kuti UTM ndi amtendere komanso ali ndi kuthekera kowina paokha, anazisiya kuti zinthuzi zithenso mwamtendere. Mfundo number 6 imene Patricia Kaliati anayankhula pamenepa pa wireless ya Times, anayankhula kuti Malawi ngati ikufuna kusintha kwenikweni
avotere UTM. Manifesto yawo sitinayiyesepo, komanso anthu a UTM akuti ifeyo sitinawayesepo. Choncho pa 16 Septemba mchaka cha 2025 anthu akavotere Dr. Daliso Kabambe komanso UTM, ndipo Malawi azasintha, njala izatha, kusowa kwa forex kuzatha, mafuta azapezeka, ndalama izasiya kusowa, katangale azatha, sankho lizatha. Patricia Kaliati anakhazula potere mu interview yake. Koma funso ndikumati, kodi anthu agwiredi UTM? Anthu akwere UTM? Kodi Patricia Kaliati ali sure kuti akuwayikira a UTM kumbuyo osati a MCP kapena DPP? Kodi zimene zinali mu mgwirizano wa UTM ndi MCP sankazinena nthawi yonseyi bwanji akuzinena panopa chifukwa chokuti anzawo anawaswa yako ku alliance ko? Apapa aliyense ali kakasi, makamaka potengera ndi zimene Mai Patricia Kaliati anayankhula. Koma tadikirani kaye, panali nthawi ina yake imene convention ija itangochitika kumene. Siku limene convention ija inachitika, Patricia Kaliati amalankhula ndi anyamata ena mu galimoto, ndipo audio ya zimene ankakambira nazo inazachitidwa leak. Video imene ili pa screen ndafotokoza zimene anthu ankakambirana mu audio imene. Ndiye now tapita mukayimvere video imeneyo, ndiye mubwereso kunoko muzachite comment. Kodi Patricia Kaliati akufuniradi zabwino UTM kapena akungoyankhula izizi chifukwa kuti ali pa air sangaulule maganizo ake a kumene akupita? Tapita mukamvere video.